Iluaqqupput. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Aa, kalaallit. Suloqarnermi uagut pissartanngorniunnissamut ikatillugu angunniunneq. Maanna Schweizimi pisussaq malinnaaffigissallugu piareersimavugut, tassalu ullaaq manna unammineq malinnaaffigisassarput tassaavoq kalaallit Ukraineminngaanneersut aamma aqagu Ungarnimut unamminissaat. Arnat ataasiakkaarneranni nunarput sinnerlugu unammeqqaartussaq aakanna avalappoq Sara Lindskov Jacobsen. Sarap unammisassaa takanna aamma iserpoq. Tassalu Anna Michalikova. Arnat ataasiakkaarneranni unammissallutik maanna piareerput. Have a good match, everyone. Akitsisinneqareeriarpata taava tassa unammineq erniinnannguaq aallartittussaassaaq. Saarap maanna nikorfaffigisami nalaa toqqaannarpaa, taavalu tassa ilimanarluinnarpoq Ukraineminngaanneersoq Anna Michalikova siulliulluni aallartittuumaartoq. Unammineq aallartitsinnagu suloqaq kateqattaarlugit taamatut kissasseqqaalaarallassapput. Tassa unamminermi unammeriaatsit assigiinngitsut tallimat aqqusaarneqartussaapput. Tassa unamminermi uku siulliullugit malinnaaffigilikkagut Sara Lindskov Jacobsen aamma Anna Michalikova, taakku tassa arnat ataasiakkaarneranni unammissapput. Taava taakku pereeriarpata angutit ataasiakkaarneranni unammissapput Jens Frederik Nielsen aamma Alexander Smonjak. Taava unammeriaatsit suli allat pingasut pisussaapput, tassa arnat iligiiaarneranni aamma unammisoqartussaavoq. Nunarput sinnerlugu arnat iligiiaarneranni unammisuusussat tassaapput Cecilia Josenius Josefsen kiisalu Tina Madsen Rafaelsen. Taakku unammisassaat tassaapput Maria Stoljarenko, Yelvasina Saka, taava arnat iligiiaarnerat naammasseriarpat angutit iligiiaarnerat pisussaavoq. Tassani unammissapput nunarput sinnerlugu Julian King kiisalu Sequssuna Fleischer Schmidt. Taavalu taakku unammissavaat Ukraineminngaanneersut Gleb Bekikov, Mikhailo Makovski. Taannalu unammineq pereerpat taava arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni unammineq kingulliullugu isiginnaassavarput. Tassani unammissapput Maluk Christoffersen aamma Cecilia Josenius Josefsen nunatsinninngaanneersut. Taakku unammiumaarpaat Vladislav Yakovlev kiisalu Polina Judge, taakku tassa Ukraineminngaanneersut. Taava aqagu aamma nalunaaquttap taamaasinerani unamminerit ingerlaqqikkumaarput. Tassalu aqagu. Ladies and gentlemen, on my right, Greenland, represented by Sara Lindskov. Sara Lindskov Jacobsen, siulliulluni suleqqamik. And on my left, Ukraine, represented by Anna Mikhalkova. Nalunaarutigineqarmat. Greenland to serve. Love all. Play. Unamminerlu taamaasilluni aallartippoq. Suleqaqanuoq taamaasilluni pointi siulleq Sara Lindskov Jacobsenimit pissarsiarineqarpoq. Pointit allassimaffiat aamma aajuna nuisinneqarpoq. Service over. Tamarmik ataatsimik maannakkut pointinnassimalerput. Sara Lindskov unammisaa Anna Mikhalikova arnat ataasiakkaarneranni. 2-1. Tassa nunarsuarmi kakkannerpaat allassimaffiani 199-itut inissisimavoq. Arnallu iligiiaarneranni 746 inissisimaqataalluni. Ukraineminngaanneersoq siuaqqalaarpoq. Service over. Sarali angummateqqippoq, taamaasillutik tamarmik marlunnik maannakkut pointeqalerlutik. Service over. Aallarteriakki sakkortunaaramiuk, taamaasilluni Ukraineminngaanneersoq Mikhalikova pointinnaqqippoq. 4-2. Tassa 21 tungaanut unammissapput, kisiannili tamarmik 20-raarlutik naligiittutut inissisimalissaagaluarunik. Tassa arlaata pointinik marlunnik siuarnissaa tikillugu. Sætsit tamaasa naammassiniartartussaavaat. Sara Lindskovip inisseriakki iluatsinnginnamiuk maannakkut pointinik sisamanik. Kinguarsimalaaraluarluni pointinik pissarseqqippoq. 3-6. Service over. Sakkortunaatsiarpaa taamalu arfineq-aappassaa Ukraineminngaanneersoq pointinnappoq. Arsaq inissilluataaqalugu Sara Lindskov Jacobsen sisamassaa pointinnappoq. 4-7. Imaluunniit suloqaq taamatut taasarmassuk. Sakkortunaaramiulli. 8-4. Pointinnagani unammisaa maannakkut arfineq-pingasunik pointinnassimalerpoq. 9-4. Inissilluarpallaanngilaa. 4. 11-4, interval. Maanna pointit aqqarngat tikinneqarmat taamaasilluni minutsi missaliorlugu oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqarput. Rune Svenningsen, nuna tamakkerlugu sungiusaasuusoq, takanna Sara Lindsgaardimik oqaloqateqarpoq. 20 seconds. 20 seconds. Tassa Sara Lindsgaardip unammisaa Michalikova 1997-ernisaavoq. Kisianni tassa nuna tamalaat unammisarneranni misilittagaqarluarpoq. Inuusuttuaraallunili. 11-4. Nuna tamalaat unammisarneranni peqataasarluni aamma maannakkut inersimasut nuna tamalaani unammisarneranni arlaleriaqaluni unammisareerluni aamma pikkorilluinnartuusoq takusinnaavarput. Taamaalilluni aqqaneq-marloraarpoq Sara Lindsgaard Jacobsen maannamut. Sisamaraaqqasoq aamma 13-issaa maannakkut pointinik pissarsivoq. Tassa Sara Lindsgaard Jacobsen aamma Anna Michalikova periareeriarpata Jens Frederik Nielsen aamma Oleksa Smolnjak unammisussaapput angutit ataasiakkaarneranni. 14-4. Pointinik qulinik maannakkut nikingalerput. Tassa 15-4. Unamminermi sætsit pingasut aqqusaarneqartussaapput. Ilaatigut tassa suloqarnermi unammisoqartillugu sætsimi siullermi nikingasoqangaatsiareersoq. Sætsip aappaa naligiiffiunerusinnaasarpoq. Takussavarput sætsip aappaa Sara Lindsgaard qanoq unammilluarfigisinnaatigiumaarneraa. 17-4. 17-eraarpoq Sara Lindsgaard Jacobsen maannamut sisamaraaginnaqqasoq. Assut. 18-4. Suloqqap sukkasuumik ingerlanneqartarneranut sungiussilluarsimasoq inisseeriallaqqissorlu malunnarpoq. 19-4. Pointit marluinnaat maannakkut amigaatigineqalerput sætsip siulliup naammassinissaanut. 20, game point 4. Pointimik nassinnaaguni uani tassa sætsimi siullermi Anna Michalikova. Game. Najugaqartoq taamatullu aamma pivoq. First game won by Ukraine, 21-4. Periarfissaqartussanngorput. Inissisimaffimminnik paarlaatilaannguariarlutik. Aamma aamma natersoorunami sanerneqartarpoq ukua suloqqat, suluusartaat patinneqaqattaarnerminni ilanngarteruusaartaramik taamaalillutik taakkua suloqqat ilamerni tummartoorlugit quattoorneqarsinnaasarmat taamaattumik tassa nateq asanneqartarpoq. Tassa akuleriilluni iligiiaarnermi Europami pissartanngorniunnissamut anguniunnermut atatillugu una unammineruvoq. Ajugaasut upernaamut tassa nunat pingasut Kalaallit Nunaat, Ukraine aamma Ungarnip unammisaqattaarneranni Ajugaasuusut upernaaru Frankrigimi ilagiiaarluni Europami pissartanngorniunnissamut annguttussaassapput. Unammisaqattaarnissat sioqqullugit ilimagineqareerpoq kalaallit unamminerminni. Ilungersuatinneqangaatsiarumaartut kalaallit erfalasuinik nassarlutik ingittut aajikkua Sara Lindskov Jacobsenip angajoqqaavi Schweizimut isigiinnariarnikuupput. Taava assiliiviup inissisimaffiata ataatungaaniillutik unammisissat issiarrallutik. Sætip aappaa aallartippoq. One, love. Suloqqat ajornakusoortumut inissinneqaraluartut assut Ukraineminngaanneersup angumerillaqqittarpai. Maannalu tassa marlunnik pointinneqarsimalerpoq. Sara Lindskov Jacobsen sætip aappaanni suli maannamut pointinnanngitsoq. Three, love. Four, love. Five, love. Tallimaraarpoq Ukraineminngaanneersoq sætip aappaanni Sara Lindskov Jacobsen suli maannamut pointinnanngitsoq. Uanilu smasherluataaqalui. Service over. Unammisami angumanngisaanut kutsillualaavippaa. One, five. Suloaq ikaanngimmat taamaasilluni Sara Lindskov Jacobsen aappassaa pointinnappoq. Aamma inissilluanngilaa qujanartumik taamaalillunilu pointit nikingassutaasut marluinnaalerlutik. Sakkortunaarmaguli Ukraineminngaanneersoq Mikalikova arfinilissaa pointinnappoq, suloqarli taarserneqaqqaalaartussaassaaq. Tassa suloqqat patinneqartarnerminni ilanngarterusaarnerminni ingerlaannaq allanngoraangat taarserneqartarput. Sara Lindskov Jacobsenip torrallaqalugu inorsillugu inissillugu pointinneqarluni maannakkut aallartitsivoq. Service over. 7-4. Unammisani arfineq-aappassaa pointinnaannartoq tassa Sara Lindskov Jacobsenip sætimi siullermi pointinnattaarisani qaangereerpai. Tassa sætip aappaanni maannakkut Sara Lindskov Jacobsen aallartilluarnerujussuuvoq. Mariannaavoq pissanganeq aamma timaaniissimasoq unali. Service over. Anisilaarpaa taamaattumik unammisaa. Anna Mikalikova arfineq-pingajussaa pointinnappoq. 9-5. Centimeterpassuunngitsunik anivoq, taamaattorli tassa Ukraineminngaanneersumut pointinnassutaalluni. 10-5. Service over. Smasherluataartorujussuuaa Sara Lindskov Jacobsenip arfinilissaallu maannakkut pointinnalluni. Aammalu unammisaa. 11. 7-6. Issiilluataaraluni. Interval. Aqqanilissaa pointinnammat maannakkut minutsi missiliorlugu oqaloqatigiilaariarlutik sætip aappaanni unamminertik nangeqqittussaavaat. Tassa Europami nunat assigiinngitsut unammisitsiseqattaarneranni Ukraineminngaanneersut unammiartoqattaarlutik. Unammiseqattaartaramik nunat tamalaat unammisarneranni misilittagaqarluartuupput, soorlu 2022-mi Anna Mikhailikova Norgemi nunat tamalaat peqataaffigisinnaasaannik unammisitsinermi Norwegian Openimi aamma unammeqataanikuuvoq. 11-6. Play. 12-6. Animmat aqqaneq-aappassaa pointinnereersoq. Maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. Aamma titarneq. 13-6. Piamiingajappoq taamaattorli. Immaqa millimeterinnguanik anisimavoq taamaattumik Ukraineminngaanneersoq 13-issaa. Service over. Pointinnereersoq Sara Lundsgaard Jacobsen arfineq-aappassaa pointinnippoq. 7-13. Service over. 14-7. Arsaaq Suluaq. 15-7. Ikaanngimmat. Ukraineminngaanneersoq 15-issaa pointinnereerluni maannakkut suleqqamik aallartitsivoq. Sara Lundsgaardip suloqqat inisseriagai. 16-7. Nalinginnaasumik unammisagaasi immaqa ajornartorsiutigingaatsiassagaat Ukraineminngaanneersup ikiorluataartorujussuuai aammalumi tassa 16-issaa maannakkut pointinnalluni. Maannali arfineq-pingajussaa Sara Lundsgaard Jacobsen pointinnappoq. 8-16. Sætimi siullermi pointinnattaami marloriaataat maannakkut anguaa. Service over. 17-8. Service over. 9-17. Ukrainemiup suloaq anisimasorivikkunaraluarpaa, taamaattorli Sara Lundsgaard Jacobsen pointinnaqqippoq, qulingiluassaa pointinnalluni. Kisianni tassa Service over. Inersiaanneqaraangami Sara Lundsgaard Jacobsenip uani unamminermi sakkortunaallattaagamiuk, taamaalilluni titarneq tunorlerpaaq tunoqqutilaarlugu, avaqqutilaarlugu suloaq inissillattaavaa. 19-9. Tassa maanna pointit marluinnaat amigaatigilerpai. Uani unamminermi ajugaasuunissaminut Anna Mikhalkova. Service over. Sara Lundsgaard Jacobsenip pointinnaqqippoq. 10-19. 11-19. Aqqanilissaa pointinnappoq. Sætimi siullerminngaanniit Sara Lundsgaard Jacobsen ingerlalluarneruvoq, taamaattorli aamma unammisaa qanoq imaannaanngitsigisoq Sætsit uku marluk naammassiliivissut ingerlaneranni takullattaavarput. Maannalu tassa 20, match point, 11. Pointinnaqqikkunni ajugaasinnaalluni Anna Mikhalkova arsaq suloqqamik aallartitsivoq. Game. Taamaasilluni tassa unamminermi uani Ukraine 1-0-imik siuarpoq. Uani unamminermi. Match won by Ukraine, 21-4, 21-11. Anna Mikhalkova 4-21, 11-21-mik ajugaavoq. Taava tassa arnat ataasiakkaarneranni unammineq naammasseriarmat taava unamminermut tullermut piareersarneq aallartissaaq. Tassa taamatut nuna tamalaat unammitsillugit persuarsiorpalaartumik unammiffimmut iseriartorlunilu aniartortoqartarpoq. Dommeriusut ingiaqatigalugit Sara Lindsgaard Jacobsen aamma Anna Mikhalkova maanna tassa aniartoreermata angutit ataasiakkaarneranni unammineq tulliullugu isiginnaartussanngorparput. Tassani unammissapput Jens Frederik Nielsen nunatsinni pissartaasoq aamma Oleksandr Smonjak. Tassa unamminerup naammassineraniit tulliuttup aallartinnissaata tungaanut minutsit qulit missiliorlugit akunneqartartussaapput. Aajukua tassa erfalasut uani isiginnaartut issiaviisa qulaatuinnguaniittut takusinnaavagut. Tassa kalaallit una gruppi marlunnut avinneqarnikuuvoq, kalaallit uani gruppimi unammissallugit inissisimaffigivaat Ukraine aamma aajukua Jens Frederik Nielsen sassarpoq. Unammisassanilu Oleksandr Smonjak sassariartoqatigalugu eqqartuleruttorlugu tassa kalaallit uani gruppimi unammisassaattut makinneqarnikuupput Ukraine aamma Ungarn, taavalu gruppip aappaani Schweiz, Spania kiisalu Island inissisimapput. Makitsisoqariarpat. Unamminissaminnik piareersarlutik inissisimaffimmik paarlaatilaanniariarlutik. Suloqqamik anaaseqattaarlutik. Piareersalaannguareeriarpata taava tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Oleksandr Smonjak tassa nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni 276-itut inissisimavoq. Taavalu angutit iligiiaarneranni 199-inik inissisimaqataalluni. Tassa imaannguatsiarpoq angutit iligiiaarnerat immaqa kakkanneruffigisimavaa. Taavalu arnat angutillu iligiiaarneranni nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni 448-tut inissisimalluni. Tassa nuna tamalaat unammisarneranni inuusuttuaqqani unammisartuullunilu peqataasalerpoq 2015-iminngaanniit nuna tamalaani unammiartoqataasarluni. Unamminissaminnut piareeriarpata tassa unammineq aallartinneqarsinnaalerumaarpoq. Tassa Alexa Ready to play. 1998-ernisaavoq. Ukioq manna Malthe International tamalaat unammiseqattaarnerat peqataaffigalugu. Tassanilu semifinali allaat kvartfinali tikillugu unammiseqattaarnermi peqataanikuuvoq. Taamaattumik aamma nunat tamalaat unammiseqattaarneranni misilittagartulluarpoq. Oleksandr Smolniak. Ungalliulluni taaka nikorfavoq Jens Frederik Nielsen. Ukraine, represented by Oleksandr Smolniak. And on my left, Greenland, represented by Jens Nielsen Frederiksen. Correction, Jens Frederik Nielsen, sorry. Greenland serve, love all. Jens Frederik Nielsen siulliulluni suloqqamik. Serve fault called, too high, service over, 1 love. Tassa Katsiap qanoq portutigisumik tigumminera arsamik aallartitseriarnermi aamma malittaasassaqartinneqarpoq. Siullermeerlunilu suloqqamik aallartitsinermi Jens Frederik Nielsenip Katsiani qutsippallaamik tigummigamiuk. Kukkusutut nalilerneqarpoq, maanna tassa ataatsimik pointinnappoq. Arsaq suloraq anilersoralugu ingerlatiinnarpaa, taamaattorli aninani natermut tummat Smolniak pingajussaa pointinnappoq. Sakkortunaarlugulu aamma. 4-1. 5-1. Service over. Jens Frederik Nielsen aappassaa pointinnappoq. 5. Service over. Kangeqqalaalaarpoq. Taamaalilluni Ukraineminngaanneersoq pointimik pissarsivoq, arfinilissaa pointinnalluni. 6-2. Timaa toqqarlugu, toraarlugu sakkortuumik, sakkortujaamik smasherimmat taanna aamma suloqartartutut amerlasuut akiuminaatsittarpaat. Service over. Suloraq ikaanngilaq, taamaalillunilu Jens Frederik Nielsen pingajussaa pointinnappoq. Service over. 8. Ikaarteriakkani iluatsinnginnamiuk aamma inuttaata ugguatigingaatsiarpasippaa. Ikaaqqalaaqattaarpoq. Taamaattorli Ukraineminngaanneersoq pointinnaqqippoq. Tassa suloqarnermi nuna tamalaat Kattuffeqarnerat eqqarsaatigalugu kalaallit Europamiut kattuffiat Badminton Europe ilaasortaaffigivaat, taamaattumillu maanna tassa Europami akuleriilluni iligiiaarnermi pissartanngorniunnissamut anguniunnermut taamaalillutik peqataapput. Jens Frederik Nielsen sisamassaa pointinnappoq. 4-10. Smashilluataaqalugu Jens Frederik Nielsen tallimassaa pointinnappoq. Tassa timaatoqarniarsariseqattaartupilorujussuuvoq Asmund Jakkip. Taamaalilluni aamma illuatungaanuartinnera akunnattuungalaarpat sakkortuumik akeriarsinnaallugu. Arlaliarlugu taanna takuarput sætip siulliup aallartimalaalernerani maanna aqqanalissaa pointinnattoqareernerani minutsit missiliorlugu qaloqatigiilaassapput. Tassa timaatoqarlugu. Asmund Jakkip Jens Frederik Nielsenip tungaanut suloaq ingerlatinniaqattaartarpaa taamaalilluni akiuminaatsinneqarluni. Suloaq ilaatigut soorlu sinaatuikannianut timitoqarnagu inissikkaangat suloqartartut amerlasuut akiuminarnerutissinnaasarpaat. Takussavarput unamminerup ingerlanerani Asmund Jakkip taanna atorniarnerujumaarneraa. Jens Frederik Nielsen nunarput sinnerlugu inuusuttuaraalluni aamma unammiartullattaasalereerpoq. Arctic Winter Gamesimi unammeqataanikuuvoq. Taavalu aamma arlaleriarluni inersimasuni unammeqataasalernermi kingorna Qeqertarmiut unammiuaarneranni Island Gamesimi unammeqataasarluni. Ukiullu arlalissuit nunatsinni pissartaavoq ataasiakkaarnermi aammalu angutit iligiiaarneranni kiisalu arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni aamma pissartaasarluni. Maannalu tassa Asmund Jaak 13-issaa pointinnappoq. Sakkortunaarneqarmat Jens Frederik Nielsen arfinilissaa pointinnappoq. Service over. 14-issaa Asmund Jaak pointinnappoq. 6. Oleg. Use a towel for your sweat. Use a towel for your sweat. Okay? Dommerip Oleg Smolniak. Oleg Smolniak oqaloqatigilaarpaa. Suloaq. 15-6. Taarserneqariarpat unammineq ingerlaqqissaaq. Taava tassa angutit ataasiakkaarnerat naammassippat arnat iligiiaartut isiginnaartussaavagut. Suloaq. 16-6. Ikaartinngitsooqqalaarmagu. Alexander Smolniak 16-issaa pointinnappoq. Maanna 17-issaa pissarsiaralugu. 17-6. Service over. Suloaq ikaartinneqanngimmat Jens Frederik Nielsen arfineq-aappassaa pointinnappoq. 8-17. Arfineq-pingajussaallu aamma pointinnalluni. Inersiqqalaarlugu. Inorsinneqartumik uuminermanavissumik Jens Frederik Nielsen inorsilaannguarlugu qulingiluassaaq pointinnattaani pissarsiarivaa. Sakkortunaalaarpaali taamaasillunilu Alexander Smolniak 18-issaa pointinnappoq. Suloraq ikaaqqalaarmat immaqa timimut qeqatanangajassinnaasumik periaruminaatsumik inissimmat Jens Frederik Nielsenip sakkortunaarmagu Alexander Smolniak 19-issaa pointinnappoq. Sakkortunaarmagu qulissaa Jens Frederik Nielsen pointimik pissarsivoq. Unammineq pointerpaalussuarnik nikigaffiugaluartoq taamaattoq pointinnattaani Jens Frederik Nielsenip nuannaarutigilluartarigaa aamma takuneqarsinnaavoq. Aamma ajunngivissumik uani Jens Frederik Nielsen pointimik pissarseqqippoq. Uani sætimi siullermi iluatsittut Jens Frederik Nielsenip tassa qiimmassaatitut atoriarunigit sætip aappaani aamma qiimmassaatitut atorsinnaavai aamma Ukraineminngaanneersup anisimmagu aqqaneq-aappassaa Jens Frederik Nielsen maannakkut pointinnappoq. Aamma sinaatungerpiarpiannguanut Jens Frederik Nielsenip tutsikkamiuk aniartornersoq isersimasinnaanersorluunniit nalorninartumik inissillugu 13-issaa taamaasilluni Jens Frederik Nielsen pointinnappoq. Service over. Sulorarli ikaanngilaq taamaalillunilu. Game point 13. Sætimi uani ajugaasutaasinnaasumik aallartitsissalluni Smolniak piareerpoq. Sætili naanngikkallassaaq Jens Frederik Nielsen 14-issaa pointinnammat. Aamma aninngeqqalaalaarluni sinaatungerpiarpiannguanut inissilluataaqalugu Jens Frederik Nielsen 15-issaa pointinnappoq. Tassa nunarsuarmi kakkannerpaat 276-iattut inissisimasoq Jens Frederik Nielsenip aajuna unammillerluartorujussuuaa. Uanili Suloraq aallarteriakkani iluatsinnginnamiuk pointinnanngilaq. Taavalu minutsi missiliorlugu oqaloqatigiittoqareeriarpat sætip aappaat aallartinneqarsinnaavoq. Tassa Europami pissartanngorniunnissamut anguniuttut aallakaatinnerat tassa iluatsissinnaalernikuuvoq Badminton Europe, tassa Europami suloqartartut kattuffissuat suleqatigalugu aaqqissuisut uku assit isigisagut nassiussinnaaneraat misissorneqarnikuuvoq. Taamaalilluni aamma nunatsinni timersortartunik pikkorinnerpaanik tapersersuisoq Elite Sport Greenland suleqatigalugu ullumi aqagulu kalaallit Europami pissartanngorniunnissamut anguniuttuni unammeqataaneranni Taamaasilluta malinnaasinnaavugut. Tassa aatsaavissuaq taamaalilluni misilipparput nunat tamalaat unammiuaarneranni inersimasuni kalaallit suloqartartut nunamut allamut unamminerat. Nunatta avataani pisoq taamaasillugu aallakaatipparput. Tassa 2007-imi Qeqertarmiut unammiuaarnerat Rhodersimi pimmat taamanikkut aasaq taanna Qeqertarmiut unammiuaarneranni Island Gamesimi suloqarneq ilaatinneqanngimmat. Tamanna taarserniarlugu suloqarnermi nunatsinni inersimasut nunat allaninngaanniit peqataasoqarlutik aamma unammisaqattaarnikuupput. Tamatuma kingorna inersimasut unammiuaartarneranni assaakakkaak. Sukkasoorujussuarmik suloqarpateriasaarpaa. Taamalu Smonjak aappassaa pointinnalluni. Tassa 2007 kingorna inersimasut nunatta avataani unammisut toqqaannartumik aallakaatinnissaannut periarfissat annertusarsimanngillat unammiarnerit pisaraluartut, kisianni tassa ukiut ingerlaneranni attaveqaatitigut ineriartortitsineq aamma ilutigalugu periarfissat nutaat takkussarput, taamaasillutalu aamma ukua isiginnaakkagut tassa aamma malinnaaffigisinnaalerpagut. Smonjak sisamassaa pointinnereerluni maannakkut aallartitsivoq. Sakkortunaatsiarluguli taamaasillunilu Jens Frederik Nielsen ataatsimik pointinnappoq. Sakkortunaatsiarluguli. 5-1. Suloqaqqikkaanngimmat Smonjak arfinilissaa pointinnappoq. Tassa aatsaat malinnaalersunut eqqaasinnaavarput angutit ataasiakkaarnerat sioqqullugu unamminernut unammisoqarnerani Sara Lindskov Jacobsen Ukraineminngaanneersumut unamminermini 4-21, 11-21-mik ajorsarpoq. Taavalu uani unamminermi malinnaaffigisatsinni tassa kalaallit ukrainemiullu unammineranni unamminerit aappaat maannakkut malinnaaffigivarput. Tassanilu tassa Jens Frederik Nielsen sætimi siullermi 16-21-mik ajorsareerluni maannakkut sætip aappaanni aappassaa pointinnaqqammilluni suloqqamik aallartitsivoq. Suloqarlu ikaartinngimmagu Ukraineminngaanneersoq Smonjak pointimik pissarsivoq. No, no, no cutting, no cutting. Takes time. Quickly. Katsiap noqartii immaqa iluarsilaagassaasimammat, taamaattumik sungiusaasuminut Smonjakip tunniuteriarlugu Katsiap alla tigoreermagu maannakkut aallartitsigami Katsiap tigummiava aamma sakkortunarsimakkutiguloqaarluunniit sakkortunaavillugu inissilluataaqalugu qulingiluassaa pointinnereerluni maannakkut suloqqamik aallartitsisussanngorpoq. Jens Frederik Nielsen inissilluarlugu. pingajussaa pointinnappoq. Aamma sisamassaa. 4, 9. Tassa Jens Frederik Nielsenip unammisaa nuna tamalaat kakkannerpaanut allattorsimaffiani 276-itut inissisimavoq angutit ataasiakkaarneranni. Kakkaak aammaluunniit sukkaqaaq. 10, 4. Tassa inuusuttuaqqaninni tamalaat unammisarneranni Europami unammiartoqattaarluni angalasareertoq aamma misilittagaqarluarpoq nuna tamalaat unammisarneranni Jens Frederik Nielsenip unammisaa aamma 11, 4. Sukkalluinnarpoq unalu tassa aqqanalissaa pointinnattaava pereermat taamaasilluni. Minutsi missiliorlugu oqaloqatigiittoqareerpat sætsit aappaat ingerlaqqissinnaalissaaq. Aasamut Qeqertarmiut unammiuaarnerat Island Games pilerpat tuluit qeqertaanni Guernseymi. Tassani tassa kalaallit nallersuuffigisinnaanerusaminnut unammisussaapput. Taamaattumik ullumi aqagulu Ukrainemut Ungarnimullu unamminerminni pikkorissunut unamminertik aasamut Island Gameseqarnissaanut piareersaatitut atorluarsinnaajumaaraat. Jens Frederik Nielsen sapaatiummat raatiumi timersornermi apersorneqarnermini oqaluttuarpoq. Tassa Suloqaq taama sukkatigisumik ingerlaartillugu unamminerit 11, 4. Correction. Amerlanngittuinnaat. Play. Kalaallit misilittarnikuummatigit taamaattumik ajugaaniarnissaq ajornakusoorumaartoq Jens Frederik Nielsenip apersorneqarnermini oqaluttuareerpaa. Taamaattorli sapinngisartik tamaat unammillersinnaagunik taanna aamma Service over. Pissarsiaqaataajumaartoq qularinagu. Taava tassa ullumi aqagulu unamminerni Service over. 12, 5. Misilittakkatigut pissarsiatik najoqqutaralugit nunanut allanut unammisartut. Sungiusarnerminni ingerlaqqissinnissaminnut atorluarsinnaajumaarpaat. Aamma pissanganartorujussuuvoq kingusinnerulaartukkut takusassagut tassa angutit 6, 12. Iligiiaarneranni aammalu arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni inuusuttunnguit nunarput sinnerlugu unammisartutut saqqummeriartortut aatsaat nuna tamalaat unammineranni taama annertutigisumik peqataasut. Kisiannili isumalluarfigineqartorujussuusut. Service over. Tassa Julian 13, Arlitz 6. Kiisalu Maluk Christoffersen. Aamma taakku saniatigut arnat inuusuttut aamma siuariartorluartut tassa Tina Madsen Rafaelsen aamma Karoline Josenius Josefsen taakkua tassa aamma malinnaaffiginissaat pissanganarpoq. 14-issaa pointinnereerluni Smonjak suloqqamik aallartitsivoq. Sakkortunaarmagu Jens Frederik Nielsen arfineq aappassaa pointinnappoq. 7, 14. Tassa aamma suloqarnermi timersortarfiit isersimaffigineqartut sumiiffimmiit sumiiffimmut Service over. Assigiinngissinnaasarput. Ilaatigut timersortarfiup silaannalersorneqarnera apeqqutaalluni. Suloqaq ilaatigut sukkanerusumik ingerlasinnaasaq takoqqipparput aajuna, tassa sætimi siullermi aamma arlaliarlugu taanna takuarput. Timaa toqaarlugu Smonjak sakkortuumik Jens Frederik Nielsenip tungaanut akiseriataartarpoq. Uanilu aamma piareersimalluarnermigut. 17-7. 17-issaa pointinnalluni. 18-7. Tassa sætti imaluunniit pointit pingasuinnaat maanna amigaatigivai uani unamminermi ajugaasuunissaminut. Sakkortunaarpaali taamaasillunilu Jens Frederik Nielsen arfineq-pingajussaa pointinnalluni. Service over. 19-8. Tassa kalaallit unammisartut sungiusimasaannut sanilliullugu ilaatigut Suleraq sukkanerungaatsiartumik uteriartinneqariasaartarpoq, taamaattumik aamma, Service over. Sillimanngitsoorfigineqarsinnaasarluni kalaallit unammisartuisa tungaanninngaanniit. Aammalu inornarnerusunut inissinneqartut akunnattoorfigineqarsinnaasarlutik. Jens Frederik Nielsen ugguartupilussuuvoq Suleraq aatsaaginnaq uteriartinnerlioramiuk. Anivoq taamaasillunilu. Alexander Smolniak, Ukraineminngaanneersoq, Jens Frederik Nielsenimut ajugaavoq 16-21, 21-16, kiisalu 21-9. Match won by Ukraine, 21-16, 21-9. Taava tassa erniinnannguaq unamminerit pingajuat aallartittussaassaaq. Tassani unammissapput arnat ilagiaarneranni Cecilia Josenius Josefsen kiisalu Tina Madsen Rafaelsen. Taakku unammissavaat Maria Stoliarenko kiisalu Jelisaveta Saka, taama taasarunarpaat. Kisianni aamma uku unammisassaat nunat tamalaat unammisarneranni misilittagaqarluartuupput. Tassa Ukrainemiut nunanut allanut unammisartui tassa assigiinngitsutilaarput, ilai suli inuusulluinnartuupput soorlu Tina Madsen Rafaelsenikkut unammisassaata ilagiit aappaa Maria Stoliarenko, taanna tassa 18-iinnarnik ukioqarpoq. Aatsaat aappassaa nunat tamalaat unammiuaarneranni peqataavoq. Tysklandimi unammiuaarneq Hylo Open 2022-mi peqataaffigereerlugu maani tassa Ukrainemiut nunanut allanut unammisartuini unammeqataasussanngorpoq. Taavalu aamma iligisassaa tassa Jelisaveta Saka, tassa taanna misilittagaqartuneruvoq, tassa taanna 30-nik ukioqarpoq. 1 meter 72-imik angissuseqarluni Ukrainemi illoqarfimmi aamma ukiorli sorsuuttoqalernerani tusallattaakkatsinnik Kharkiviminngaanneersuuvoq. Kakkua tungujortunik atortut nunarput sinnerlugu unammisussat Ukraineminngaanneersut aappaluttunik atortut maannakkut sassaqatigivaat. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia takanna piareerput, taava makitsisoqareeriarpat erniinnannguaq unammineq aallartissinnaavoq. Arnat iligiiaarneranni. Ylusavita Saka. Nuna tamalaat unammisarneranni. Misilittagartuujuvoq. Tassa suloqqamik anaasaqattaarlutik piareersareriarpata taava erniinnannguaq unammineq aallartissinnaalerumaarpoq. Tassa aatsaat malinnaalersunut eqqaaqqissinnaavarput suloqarnermi Europami pissartanngorniunnissamut anguniunnermut atatillugu kalaallit Ukrainemut unamminerat ullaaq manna malinnaaffigivarput. Unamminermi siullermi Sara Lindsgaard Jacobsen Ukraineminngaanneersumut ajorsarpoq 21-4, 21-11-imik ajorsarluni. Jens Frederik Nielsen angutit ataasiakkaarneranni aatsaarluinnaq naammassisumi ajorsarpoq. Sættimi siullermi unammillerluataartupilorujussuugaluarpoq 21-16-imik tassani ajorsarluni. Taavalu sættit aappaanni 21-9-imik ajorsarluni, tassani aamma sættit aappaanni malunnarpoq suloqqap ingerlaartinnera Jens Frederik Nielsenip unammisaata sukkatisinngaatsiaraa Oleksandr Smolnjak. Taava tassa iligiiaarnermi suloqaq aamma sukkangaatsiartorsuarmik ingerlasarmat ukulu kalaallit unammisassaat nuna tamalaat unammisarneranni tassa misilittagaqarluarlutik aappaa misilittagaqarluarluni aappaa aatsaat ukioq manna tassa nuna tamalaat unammisarneranni peqataasalerpoq, 18-iinnarnik ukioqarpoq. Ukrainemiut unammisitaasa aappaat Tina Madsen Rafaelsenikkut. Tina Madsen Rafaelsen tassa 20-innarnik ukioqannguatsiarpoq. Cecilia Josefsen angajulliunerulaarluni. Aamma tamarmik Issittormiut unammiuaarnerat peqataaffigereernikuuaat, taavalu aamma Tina Madsen Rafaelsen Island Games aqqusaareernikuullugu. Ladies and gentlemen, tassalu unammineq aallartissinnaanngorpoq, nunarput sinnerlugu siulliulluni. Arsamik. Greenland, represented by Tina Madsen Rafaelsen, Cecilia Josenius. Greenland to serve, Cecilia Josenius to Yelizaveta Zarka. Love all. Play. Suloqaq anisinneqarmat Ukraineminngaanneersut Stolarenko aamma Zarka siulliullutik pointimik pissarsipput. 2 love. Set four call, too high. Service over. Katja 1, 2. Kivippallaarlugu suloqqamik aallartitsisoqarmat taamaattumik Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen 3, 1. Josenius pointimik pissarsipput aammali suloqaq naammattumik ikaartinnagu. Tassa una qassutit qaangilaarlugit inissisimatsitarneq saarleq taanna qaangerlugu suloqaq aallartinneqartussaavoq. Taavalu una qeqqani titarneq isuata tungaanut ingerlaartoq aamma taanna taassuma iluani aallarteriartussaasarpaat suloqqap aallarteriarnerani. Cecilia inissiillualaavippoq, taamaasilluni kalaallit aappassaa pointinnapput. Service over, 2, 4. Aamma ikaartoq. Isertinneqanngilaq. 3-4. Kalaallit pingajussaat pointinnapput. Aallarteriagarli. Service over. Ikaartinneqanngimmat. 5-3. Ukrainemiut tallimassaat pointinnallutik. Kunnattuutsiarneq. 6-3. Maanna periarfissarsilluaraluarput kalaallit pointimik pissarseriarnissaminnut, suloqarli ikaartinnagu. 7-3. 8-3. Arfineq-pingajussaa. Out. Pointinneqarlutik aallartitseriaanerminni titarneq avaqqutilaannguarlugu inissimmassuk kalaallit pointinnapput. Akunnattuunganartumut Cecilia Josefsenip Joseniusip inissilluarmagu tallimassaa pointinnapput, aniartornersoq imaluunniit anissannginnersoq nalorninartumik inissinneqaraangat, taamaalilluni aamma pointinik pissarsissutaasinnaasarami Ukrainemiut qulingiluassaat pointinnapput. 10-5. Ukrainemiut pointinnaqqipput. Tassa unammisuusut iligiiaarnermi unammisut akornannut suloqaq inissinneqaraangat, tassa kerliup akeriassaneraa nalorninartumut inissinneqaraangat, tassa nalornisoqartillugu tassa aamma tamanna aamma pointinnannermik kinguneqarsinnaasarpoq. Taanna iligiiaarnermi atorneqallattaasartorujussuuvoq, iligiit nikorfaffiisa akornannut suloqaq inissikkaangat kia akissaneraa isumaqatigiissutigilertorneqarsimanngippat nalornisoqarnermi suloqaq akineqaraluartoq taamaattoq ikaartinnerliorneqarpat, tassa aamma pointinnannermik kinguneqarsinnaasarluni. Ukraineminngaanneersoq Saka takanna. Suloqqamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aniaraluartoq Cecilia Josefsenip patikkamiuk. 12-5. Ersarissumik anigaluarpoq. Aniartoraluarpoq. 13-5. 13-issaa Ukraineminngaanneersut pointinnapput sættimi siullermi. Tina Madsen Rafaelsen, Cecilia Joseniusilu pointit pissarseqqipput. 7-13. Arfineq-aappassaa aamma maanna pointinnallutik. Tassa taamatut unammisamik akornannut suloqaq inissikkaangat kiap akissaneraa nalorninartumik pillugu aappassaa Ukrainemiut taanna pointinnassutigivaat. Rene minut 14-issaa pointinnapput. Stoliarenko aamma Zarka. Aammalu pointinnaqqillutik suloqqap aallartinneqarluni uteriartinnera portunaarneqajallammat taamaalilluni angumanngisaannut inissinneqarmat. Anivoq taamaalilluni 17-issaa. 17-7. Ukrainemiut pointinnapput. 18-7. Tassa taanna Ukrainemiut ersarissumik atullattaavaat kalaallit unammisuisa akornannut suloaq inissillugu. Kia kissaneraa nalorninartumut inissillugu. Akunnattuungasumik uteriartinneqarpat taava sakkortuumik smasherlugu natermut tutsissinnaallugu. 19-issaa pointinnapput. 19-7. Tassani kalaallit akunnerminni isumaqatigiissutigisinnaavaat taamatut suloqaq akunnerminnut inisseriarneqarpat taava tassa qallunaat taasarpaat baghånd aamma forhånd. Tassa tunummoorlugu imaluunniit sammisumeerlugu, tununngasomeerlugu imaluunniit sammisumeerlugu patitsisussanngornermi. First game won by Ukraine, 21-7. Kia kissaneraa tassa siumut sammisumik patitsisinnaasup akissaneraa imaluunniit aappaata akissaneraa taamatut inissittoqartillugu aamma isumaqatigiissutigineqarsinnaasarpoq. Ingerlalluammersuleraluarlutik taamaattoq akunnattuullattaalernerit pimmata Ukrainemiut pointerpaalussuarnik siuariartorput. Sætip siulliup aallartimmalaalernerani Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josenius pointitigut malinnaajunnaarput, taama unammisaasa aappaa taanna misilittagartuujuvoq nunat tamalaat unammisarneranni ukiut arlalissuit unammeqataasareerluni. Unammisaanni aappaa 18-iinnarnik ukioqarpoq, kisianni aamma pikkorissingaatsiareersimalluni. Love all. Play. One love. Sætip aappaanni pointi siulleq Ukrainemiut pissarsiarivaat. Tina Madsen Rafaelsenip nalorninartumut suloqaq inissillualaavippaa anilerartornersoq. Isersimaannassanersorluunniit nalorninartumik inissillugu taamaattoq titarnertunerleq tikippiarnagu uteriartitaa inissimmat Ukrainemiut sakkortuumik smasherinissaminnut taamaalillutik periarfissarsipput. 3-1. Ukrainemiut pingajussaa pointinnapput. Unamminerit pingajussaat malinnaaffigivarput kalaallit Ukrainemiullu unammineranni. 4-1. Unamminermi siullermi Sara Lindskov Jacobsen 4-21, 11-21-mik Ukrainemiumut ajorsarpoq. Angutit ataasiakkaarneranni Jens Frederik Nielsen 16-21, 9-21-mik ajorsarluni. Taamaattoq sætimi siullermi Jens Frederik Nielsen unammillerluartorujussuugaluarpoq. Malunnartumik maanna sætsit aappaata aallartinneranni suloqqat uteriartinneqartut Ukrainemiut sukkatisitseqqavaat. Aamma suloqqat uteriartinneqartut qanoq inissinneqarnerat tassani apeqqutaangaatsiartarami. Uteriartikkuminartumik pigaangat tassa pointinnassutaasunik imaluunniit pointinnariarnissamut anaasissutaasinnaasut uteriartinneqartussanngorlugit. Ukrainemiut suloqqat inissittaramikkit maannamut arfineq-marloriarlutik pointinnaqqapput. Inersingajallugu, inissereerlugu, akiuminartumik utertissanngortillugu Ukrainemiut. Suloqqat inissereerlugu taamaalillutik ajornanngitsumik arfineq-pingajussaanik pointinnassutaasumik natermut tutsitsipput. Tassa arsaq uteriartoq siulleq imaluunniit uteriartup siulliup aappaa sukkasuumik uteriartinneqaraangat Ukrainemiut tassa arsap aallartinnerani tassani aqutsisutut inissipallattaramik taamaalillutik maanna unammineq aquppaat maannalu tassa qulissaa pointinnallutik. Taamatut aasiit kalaallit unammisuisa akornannut suloqaq inissikkamikku akunnattuuttoortinneqarput. Sætip siulliup aallartimalaalernerani Tina Madsen Rafaelsen upernaaq nunatsinni pissartanngorniunnermi inersimasuni arlaleriarluni pissartaasoq. 20 seconds. Taavalu Cecilia Josenius sætip siulliup aallartimalaalernerani ingerlalluarneroreersut suloqqat uteriartinneqartartut sukkatsillutillu ajornakusoornerusumik inissinneqartalermata akiniarnerat maannamut sætsit aappaanni ajornakusoortittorujussuugaat. Namminnerlu pointinnariarnissaminnut akiuminaattumik inissiiniarnertik maannamut sætsit aappaanni suli iluatsinnagu. 13-1. Tassa suloqarnermi kalaallit suloqqap taama sukkatigisumik ingerlaartinneqarluni pisarnera misilittagaqarfigivallaanngilaat. Ukuli Ukrainemiut tassa nuna tamalaat unammineranni ukiumut arlaleriarlutik unammiartortartut. 14-1. Taamatut sukkasuumik unammisoqartarnera misilittagaqarfiginerullugu. Cecilia Josenius aamma suloqaq ikaartinngimmagu 15-issaa Ukrainemiut pointinnapput. Aamma pointerpassuarnik kinguarneq eqqarsartaatsimiittorujussuusarami taamatut timersuutit sunaagaluartorluunniit pointitigut imaluunniit isertitatigut nikingassut annertuleraangat aamma eqqarsartaatsikkut nakkaallattarneq timersuummi sumiugaluartumiluunniit aamma takussaasarpoq. Smasherillaqqipput assut Ukraineminngaanneersut. 17-1. 17-issaa maannakkut pointinnereersut. Kalaallit maannamut ataasiinnarmik pointinnattut. Ukrainemiut suloqqamik aallartissanngorput. 1. Ukrainemiut pointimik pissarseqqipput 18-eraarlutik. Tina Madsen Rafaelsenip pointinnassutaasumik anaaseriarneq sioqqullugu angumeriuminaattumut inissimmagu taamaasilluni ajornanngitsunnguamik Cecilia Josenius natermut tutsitsimmat kalaallit aappassaa pointinnapput. Ajugaanissaminnik pointit marluinnaat amigaatigilerlugit Ukrainemiut maannakkut suloqqamik aallartitsipput. Anivoq. Service over. 3, 19. Service over. Arsaq suloqqap uani aallartinnerani pointinnassinnaagunik Ukrainemiut ajugaasinnaallutik maannakkut aallartitsinialerput. Aammalumi taama pipput. Sættimi siullermi Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josenius arfineq-marlunnik pointinnapput, arlatik 21-eraartut. Taavalu sættit aappaanni tassa pingasunik pointinnapput, unammisatik 21-nik pointinnattut. Taava tassa angutit iligiiaarnerat tulliullugu maannakkut isiginnaartussanngorparput. Tassani unammissapput Julian Arlett Sequt Sune Fleischer Schmidtilu. Taakku unammissavaat Gleb Bekikov kiisalu Mikhail Magnowski. Taakku aamma misilittagaqarluartuupput kalaallit unammisassaat. Gleb Bekikov tassa nunarsuarmi pissartanngorniunnermi 2022-mi Japanimi pisumi unammeqataanikuuvoq, taamaattorli unamminermi siullermi angutit iligiiaarneranni marluullutik aamma taamatut iligisanilu unamminermi siullermi Sloveniamiunit ajorsartinneqarnikuullutik. Taamaattorli tassa Ukrainemi 2018-imi inuusuttuaqqani pissartanngornikuuvoq Gleb Bekikov. Taanna 22-annarnik ukioqarpoq. Taavalu iligiillutik nunat tamalaat unammiuaarneranni aamma sølvinnannikuullutik. Hashtag Internationalimik taaneqartartumi Europami nunat assigiinngitsut unammiuaarneranni tassa iligiit taakku kalaallit unammiligaat misilittagaqarluarput. Mika tassa peqareerput ukua kalaallit unammiligaat tamarmik 22-annarnik ukioqarput. Nunat tamalaat unammiuaartarneranni misilittagaqarluareerput. Mikhail Magnowski aamma Cypernimi nunat tamalaat unammiuaarneranni, inersimasut unammiuaarneranni 2019-imi aamma peqataavoq, tassani maanna iligilikkanilu sølvinnallutik. Taavalu tassa inuusuttuaqqani 2018-imi Ukrainemiut unammisaqattaarneranni aamma ajugaasuunikuullutik, tassalu maannakkut sassariartornissaat utaqqiinerparput. Taakani Julian Arlett aamma Sequt Sune Fleischer Schmidt. Unammissallutik sassarput. Technical officials for this fourth match are umpire Peter Meszaros, Switzerland, service judge Fred van der Hoorn, Julian Arlitz tassa Have a good match, everyone. Angutit inersimasut pissartanngorniunneranni nunatsinni siorna upernaaq sølvinnappoq, sequssuna ukiorpaalussuarni nunarput sinnerlugu unammisartunippoq. Aamma iligiaarnerni pingaartumik angusarissaartarluni. Sequssuna iligiaarnerit pikkoriffigisuuai. Julian Arlitz upernaaq nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani semifinalimi Jens Frederik Nielsen pointit pingajuat, sætsit pingajuat aqqusaaqqaarlugu ajorsarfigereerlugu bronzennannikuuvoq. Tassalu inersimasut unammisarneranni ukiut kingulliit siuariartorluartunut ilaalluni aamma uku unammisut piareeriarpata inuusuttunnguaq aamma pikkorissiartorlualereersoq Maluk Christoffersen, Cecilia Josenius iligalugu arnat angutillu akulerillutik iligiaarneranni unammisoq takusussaavarput. Aqagu tassa nalunaaqutaq arfinermut nunatta nalunaaqutaa malillugu aamma aallartittumik kalaallit Ungarnimut unammisussaapput. Ukiariartornerani Julian Arlitz Danmarkimukarallalaarluni maanna unammiartornissaminnut piareersarluni aamma unamminerni Danmarkimi peqataallattaasarnikuuvoq Maluk Christoffersen iligalugu. Tassalu piareersarnermut piffissaliunneqartoq naammassimmat dommeriusoq ilisimatitserpallappoq, tassa unammisut maanna piariissasut, unammisussat piariissasut Ukrainemiut siulliullutik aallartitsissapput. Suloqqamik, imaluunniit kalaallit siulliullutik suloqqamik aallartitsissanerpat imaluunniit suloqaruna misilittaqqaalaaginnaraat. Tassa taamatut iligiaarnermi titarneq una qassutinut qaninneq qanittuararsuullugu natermut pukkitsumik tutsittarlugu amerlanertigut aallartinneqartarpoq, kisianni taanna qasseriarluiluunniit misilissimagaluaraanni iluatsinniarnera ajornaatsuinnaatinneqarnera ajorpoq suloqartartuni. Angutit iligiaarnerani taanna malunnartorujussuusarpoq. Mikhailo Mikhanovsky to Julian King. Love all. Play. One love. Suloqaq ikaartinneqanngimmat Ukrainemiut siulliullutik pointimik pissarsipput. Service over. Kalaallit pointinnattaaq siulleq. Ukrainemiut suloqqamik ikaartitsinnginneranni pivoq. Aamma angutit iligiaarnerat maanna ingerlaleriarmat aamma isiginnaartut malugissajunnarsivaat suloqqap ingerlaartinnera sukkasoorujussuarmik maannakkut ingerlavoq, aamma aappassaa kalaallit pointinnapput. Tassa taanna suloqqap aallartittarnera Service over. Taamatut angutit arnallumi iligiaarneranni pingaarutilerujussuartut inissisimagami. Tamarmik marlunnik maannakkut pointinnapput. Portunaarneqaallammat tassa taanna Taamaattumik angutit uku iligiiaarlutik aallartinnginnerminni misilittaqattaarpaat Suloraq illuanoorteqattaalaarlugu. Portunaarneqaallakkaangat tassa natermut tutsipallanneqartarami tamarmik maanna pingasunik pointinnapput. 3-all. Tassa allagartaliuttagaat tarrisimalaarami taamaattumik taallattaajumaarpakka pointitigut inissisimanerat aamma akanna Kalaallit Nikorfaffiisa tunuatuinnguanni allagartaq nuisavoq pointitigut inissisimaneq kalaallit siuarput sisamaraarlutik. Service over. Tassa itaartinnera 4-all. Ajornanngippallaamik akiuminartumut inissinneqarpat ingerlatiinnaavik pointinnannermik kiuneqartarpoq. 5-4. Ukrainemiut tallimanik pointinnapput, kalaallit maannamut sisamanik pointinnaqqasut. 6-4. Julian Arlatip itaartinngimmagu taamaattumik Ukrainemiut arfinilissaat maannakkut pointinnapput. Sequssuna Fleischer Schmidt paffini atorlugu. 5-6. Suloqqamik taamalu sukkasuumik uteriartitsilluarmat kalaallit tallimassaat pointinnapput. Animmat arfineq-aappassaa. Service over. Ukrainemiut pointinnapput. 7-5. Anivoq, kalaallit pointinnapput. Qassutit attusungaarlugit Julian Arlatip ikaartitaa akunnattuungasumik illuatungaanuurneqarmat taamaattumik sakkortunaarneqarmat kalaallit arfinilissaat pointinnapput. Tamarmik arfineq-marloraarlutik pointinnassimalerput. 7-all. Sequssunakkut Julianilu unammillerluataartupilorujussuupput maanna angutit iligiiaarneranni. Break. Service over. 8. Arnat iligiiaarneranni uuma unamminerup siuliani takusatsitut unammisamik akornannut Suloraq inissillugu kia akiumaarneraa nalorninartumut inissillugu illuatungaanuurneqarmat Ukrainemiut pointinnapput. Fault. Service over. Aallarteriarnerliorneqarpoq. Taamaattumik kalaallit arfineq-pingajussaa pointinnapput. Siuarput. Quligiluaraarlutik Ukrainemiut arfineq-pingasoraartut. Qaa taamannaannaq. Anivoq. Pointinik marlunnik uani unamminermi aatsaat kalaallit siuarput. 11-8, interval. Kalaallit aqqanileraarlutik unamminerup minutsimi ataatsimi unitsillatsiarneqarnissaat tassa killipput Ukrainemiut arfineq-pingasoraartut. Tassa taakku aallarteriarnermi suloqqat inissilluarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq, taakkua apeqqutaasorujussuupput unamminerup taamatut inissisimalerneranut. Taanna Rune Svenningsen nunarput sinnerlugu unammisuusunut nassuiaaqqissaarpoq. Rune ukiorpaalunni aamma nuna tamakkerlugu sungiusaasuuvoq. Service over. 9-11. Suloqaq nalorninartumut inissinneqarami anissanersoq. Anissannginnersorluunniit nalorninarluni taamaattumik Ukrainemiut pointinnapput. Anivoq. 10-11. Taamaalillunilu qulissaa. Ukrainemiut pointinnallutik. Sequssunap assut. Service over. Pikkoriffigisami ilaat uani takutippaa. 12-10. Suloqaq portunaarlugu aallarteriarneqarmat sakkortuumik inissilluakkamik illuatungaanerugamiuk kalaallit aqqaneq-aappassaa pointinnatsippaa. Tassa taanna eqqaatsiareerparput. 13-issaa kalaallit pointinnapput. Unammineq naligiiffioqaaq, pointit pingasut nikiassutaagaluartut aallartitseriarnerit marlussuit ingerlanerinnaanni allanngortoqapallassinnaasarmat tassa eqqarsarluaannaavik unamminissaq pisariaqarpoq. Anivoq uani unamminermi aatsaat sisamassaat, pointinik sisamanik kalaallit siuarsimalerput. Sequssuna Fleischer Schmidt. Suloqqamik aallartitsivoq. Service over. Portunaarneqarmat. 11-14. Ukrainemiut akiuminaattumut inissereerlugu pointinnapput. Ikaartinneqanngimmat tassa. 12-14. Pointinik sisamanik siuaraluaraanniluunniit suloqarnermi taama naligiiffiutigisumi aallartitseriarnerit ikittuinnaat ingerlaneranni allanngortoqalertorsinnaasarpoq. Taamaattumik eqqarsarluaannaavinnissaq suloqqat uteriartinneqartut eqqarsaatigilluaqattaarnissaat pingaaruteqartuaannarpoq, taamaalluni tassa pointi ataasiinnaalereerpoq nikiassutaasoq. Sequssuna Fleischer Schmidtip smasherluataarmagu animmat. Julian Arnett maannakkut suloqqamik aallartitsisussanngorpoq. Portunaarmagu tassa ingerlatiinnaavik akiuminaattumut Ukrainemiunut utertinneqarpoq pointinnassutaasumik. Tassa sungiusarnermi taanna iligiiaarnermi pingaartumik atorneqartussamik suloqqap aallarteriartarnera sungiusarneqartuartarpoq. 15-all. Maannalu tassa pointitigut naligiilerput kalaallit 14-10-mut siuaqqatsiareeraluartut. 16-15. Ukrainemiut maanna siuarsimalerput. Service over. Unammisamik akornannut kiap akiumaarneraa nalorninartumut Julian Arlettip inissimmagu kalaallit 16-issaa pointinnapput, pointitigut maanna naligiikkallalerlutik. Service over. Qassutit attusugaarlugit akunnattoornartumik utertinneqarmat Ukrainemiut tassa taamaasillutik aamma pointinnapput. Service over. Aamma taamatorluinnaq. 17-all. Nunatsinniit unammiartortut qassutit attusugaarmatigit unammisaat akunnattoortinneqarput. Service over. Aallarteriarnerarluarneqarmat. 18-17. Ukraine pointinnappoq. Suli takunngilarput titarneq tunorleq tikillugu suloqqamik uani unamminermi aallartitseriarneq. Titarneq saarleq. Taamaallaat qaninngorlugu aallartitseriartoqartarpoq. Aninngilaq, Taamaalilluni Ukrainemiut 19-17. nittenissaat pointinnapput. Nalerninartumut inissikkamikku. Anissanersoq anissannginnersorluunniit nalerninartillugu. Service over. 18-19. Pissangatitsilaavissorput Sequssunut Fleischer Schmidt aamma Julian Arlett nunatsinninngaanneersut Ukrainemiunut siuaqqasarniarlutillu naligiittupilussuullutik aajuku unammipput. Kisiannili sættimi siullermi ajugaassutaasinnaasumik aallartitseriarnissaminnut Ukrainemiut periarfissaqalerput. Tassalu pointi First game won by Ukraine, 21-18. 18-eraarlutik. Julian Arlett aamma Sequssunut Fleischer Schmidt Ukraineminngaanneersut. Gleb Beketov, Mikhailo Makhnovski. Taakkua pointinik sisamanik kinguaqqaleraluarlutik. Allannguinermikkut sættimi siullermi ajugaaqqartutut taasariaqarput. Tassa aallarteriakkat iluatsinngitsuugallattarnera taanna apeqqutaaqataasorujussuusarpoq. Iluatsittut qiimmassaatitut atoriarunikkit sættit aappaanni qanoq unammiumaarnissaat pissanganartorujussuussaaq. Sættit aappaa tassa aallartissinnaanngorpoq. Second game. Ukrainemiut siulliullutik arsamik suleqqamik aallartitsissapput. Play. 1 love. Aninngilaarluni sinaatugerpiarpiannguanut tummat Ukrainemiut pointinnapput. Taanna suleqqamik aallartitseriarnermi aatsaat takuarput uani unamminermi. 2 love. Aappassaa pointinnapput. Portusuumik titarneq tunorleq tikillugu aallartitseriaanermik suli takunngilagut uani unamminermi. Julian Arlettip suloaq inissilluataarmagu. Pointi siulleq nunatsinninngaanneersut pissarsiarivaat. Suloaq portunaajallanneqarmat tassa ingerlatiinnaavik akiuminaatsumut Ukrainemiut illuatungaaneereerlugu pointimik pissarsipput. Service over. 2, 3. Tassa Ukrainemiut unammisui tamarmik 22-nik ukioqarlutik. Nunat tamalaat unammiuaartarneranni suli misilittagartorujussuanngitsut. Kalaallit unammillerluartorujussuugaat. Service over. 4, 2. Sequssuna Fleischer Schmidt nunarput sinnerlugu inuusuttuaqqani inersimasunilu arlaleriaqaluni unammiartortaqarpoq. Julian Arlett aatsaavissuaq nunami taama sakkortutigisumut unammivoq. Aamma tassa ukiut kingulliit Arctic Winter Games Taamaatiinnarneqartarnikuummat nunatta avataanut unammiartorneq siullerpaaq. Danmarkimi peqatigiiffikkaartumik unammiartorneq eqqaassanngikkaanni. Misiliineq siulleq Julian Arlitzip maannakkut misilittagartusarfigivaa. 7-2. Tassa suloqqat aallarteriarneqartut uterteriartarnerat apeqqutaasartorujussuugami. Sættimi siullermi akiuminaattumut inissillattaareerlugit iluatsinnaveeqqalaarpaat, sequssunalli una inisseriagaa inorsiingajammat sakkortunaarlugu akineqartoq. Pointinnassutigineqarpoq pingajussaa sequssunakkut Julianilu taamaasillutik pointinnapput. Tassa pukkittuaqqamik qassutit qulaatilaannguarlugit aallartimmagu taamaasilluni ingerlatiinnaasoq sukkasuumik akiseriartup iluatsinngilaa. Service over. Unali sequssunaq Fleischer Schmidtip pukkinaaramiuk ikaartinngimmagu. Aamma isiginnaartut immaqa malugisimassa-unnarsivaat suloqartut taamatut iligiaarnerminni ilaatigut oqaloqatigiittarpoq qanertik asserlugu. Kalaallit Ukrainemiutut paasisinnaanngikkaluartut taamaattoq taanna ileqquuvoq aamma nuna tamalaat unammiuaartarneranni aamma pikkorinnerit akornanni nunaqqatigiit nuna tamalaat unammiuaartarneranni qanoq asserlugu oqaloqatigiittoqartarpoq. Aakanta soorlu isussuttutut pissuseqarluni oqarfigipallappaa. Tassa qanorpiaq iliorniarneq taamaasilluni isumaqatigiissutigineqapallattarpoq. 10-4. Aninngilaq, taamaasilluni sequssunaq Fleischer Schmidtip illuatungaanuugaa pointinnassutaavoq, tallimassaa. Nunatsinninngaanneersut pointinnapput. Out. Aallarteriagaq iluatsinneqanngimmat pointit aqqarnga tikinneqarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaqartoqarpoq. Suli unammineq ataaseq malinnaaffigisussaavarput. Arnat angutillu akuleriillutik unammineranni Maluk Christoffersen kiisalu Cecilia Josenius unammissapput. Taakku unammissavaat Vladislav Volovlev kiisalu Polina Judge. Taama taasarunarpaat. Tassa ullaaq manna suloqarnermi aallakaatitsinitsinni malinnaaffigivagut akuleriilluni iligiiaarnermi Europami pissartanngorniunnissamut anguniunneq kalaallit Ukrainemiullu unamminerat. Unamminerit siulliit pingasut Ukrainemiut ajugaasuusarput. Service over. 12. Aatsaavik uani unamminermi titarneq tunorleq qaninngorlugu portusuumik aallartitseriaasumik takuvugut. Qanoq nikorfasoqarnera takulluarlugu Ukrainemiut illuatungaaneruilluarnermikkut 13-issaa maannakkut pointinnapput. 14-6. 14-issaa. Pointinneqarlutik maannakkut aallartissanngorput. Tassa aqagu ullaakkut nalunaaqutaq arfinermut aallartittumik aamma kalaallit unammisut malinnaaffigeqqittussaavagut. Tamatumuuna Ungarn unammissavaat. Taamatuttaaq unamminerit tallimaajumaarput. Arnat ataasiakkaarnerat, angutit ataasiakkaarnerat, arnat iligiiaarnerat, angutit iligiiaarnerat, kiisalu arnat angutillu akulerillutik iligiinnerat. Service over. Uterteriarneqarpoq. Portuneq aallanneqarmat taamaalilluni akiuminaatsumut inissinneqartoq. Nunatsinneersut pointinnassutigivaat. Suloraq marloriarlugu Ukrainemiunit attorneqarmat. Taamaalilluni nunatsinneersut arfineq-pingajussaa pointinnapput. Service over. 16-8. Tassa malunniutillattaavoq Suloqqap ingerlaartinnera taama sukkatigisoq. Nunatsinni unammisartuusut misigiuittuugamikku taamaattumik taama sukkatigisumik Suloqqap ingerlaartinneqarnera. 17-8. Ajornartorsiutigillattaavaat. Sequssunu Fleischer Schmidt. Tassa portuneq aallanneqartillugu taanna pikkoriffigisaramiuk qangali. Aamma sættimi siullermi takuarput. Suloraq portunaarlugu illuatungaaneerneqartoq. 10-17. Ajunngivissumik illuatungaaneeroq maanna tassa qulissaa pointinnapput. Sættimi siullermi nunatsinninngaanneersut 14-10-mut siuaraluarnikuupput. Taamaattorli tassa. Tassa taanna taamatut unammisoqartillugu. Naligiiffigingaatsiartumik unammisoqartillugu. Piareersimaannaavinnissaq, eqqarsarluaannaavinnissaq pisariaqartarmat tassa Suloqqamik aallartitseriaanerit ikittuinnaat ingerlaneranni taama pisoqarsinnaasartoq taamaasilluta uppernarseqqittarput aasiit. Aqqanilissaa nunatsinninngaanneersut pointinnapput. Julian Arlett. Service over. Suloraq Sequssunu Fleischer Schmidtip katsiaminik attoqillakkaa. Illuatungaaneerneqanngimmat 19-issaa Ukrainemiut. Pointinneqarlutik, pointit marluinnaat maannakkut amigaatigilerpaat. Isussuuttut una aasiit taaka oqaluutilaariarlutik aallartitsinissaminnik piareerput. Tassalu uani unamminermi ajugaassutaasinnaasumik pointinnassinnaallutik aallartitsinissaminnut takanna isumaqatigiipput. Unali iluatsinngilaat taamalu aqqaneq aappassaa. Sequssunu Fleischer Schmidt aamma Julian Arlett pointinnapput. Tassalu Ukrainemiut 21-issaa maannakkut pointinnallutik ajugaapput. Sættimi siullermi 21-18-imik ajugaareerlutik. Sættimi siullermi Sequssunu Fleischer Schmidt aamma Julian Arlett unammilluataartorujussuupput. Pissangatitsilaavissuleraluarput 14-10-imut siuareersut 15-15-imut naligiilereerlutik tamatuma kingorna Ukrainemiut siuarput tassa unammiffimminngaanniit tunuariartortarneq aamma Julian Arlettip sungiutilaartussaassavaa tassami dommeriusoq malillugu aniartortoqartarpoq. Tassa aamma Nunatsinni unammersuartoqartillugu takusarparput dommeri qujaffigilaaginnariarlugu sukkulluunniit aniartortoqarsinnaasartoq, kisianni tassa nunat tamalaat unammineranni persuarsiorpalaartumik unamminerit tamarmik aallartillugillu naammassineqartarput. Iseriartornermi dommeriusut malillugit ingiaqatigalugit iseriartortoqartarpoq. Unammineq naammassippat qujaffigeqatigeereernermi taava aamma dommeriusut malillugit taamatut siulerialluni aniartortoqartarluni. Unammineq siulleq Sara Lindsgaard Jacobsen Anna Michalkovamut 4-21, 11-21-mik ajorsarpoq. Taava angutit ataasiakkaarneranni Jens Frederik Nielsen Alexander Smolniakimut 7-21, 16-21, taavalu 9-21-mik ajorsarpoq. Taavalu Tina Madsen Rafaelsen kiisalu Cecilia Josenius arnat ilagiiaarneranni 7-21, 3-21-mik ajorsarput. Taavalu unamminermi aatsaarluinnaq naammassisumi 18-21, 12-21-mik Seqersunut Fredericia Schmidt aamma Julian Arlit ajorsareersut maannakkut arnat angutillu akulereerlutik ilagiiaarnissaanni iserput tungujortunik atortut Maluk Christoffersen aamma Cecilia Josenius. Taakku unammissavaat Vladislav Yakovlev aamma Polina Stach. Aamma taakku inuusuttunnguupput. Vyacheslav Yakovlev, 19-iinnarnik ukioqarpoq. Taamaattoq aamma nunat tamalaat unammiuaarneranni peqataasalereerluni Ukrainemi inuusuttuaqqani 2021-mi pissartaavoq, aatsaat maannakkut nunat tamalaat unammineranni inersimasuni unammeqataasalerluni. Iligisaa Polina Stach aamma 19-iinnarnik ukioqarpoq. 2021-mi inersimasuni.